Asiyayokozela, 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 asiyayokozela. Intsikelelo. Asiyayokozela. Apha ekhaya. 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 Intsikelelo. Asiyayokozela. Apha ekhaya. Asiyayokozela. Intsikelelo. Asiyayokozela. Apha ekhaya. Asiyayokozela. Intsikelelo. Asiyayokozela. Apha ekhaya. Intsikelelo. Asiyayokozela. Apha ekhaya. Ikwathini? Tshu, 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 tshu. Hayi, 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 hayi. Hayi, hayi, hayi. Ikinye! Tshu, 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 tshu. Yo, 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 yo. Mike, Mike. So Mike, ithini? Into. Ithini kanani laa ngoma yethu siyithandayo? Izawuvela eTV nayo. A-a kucinga. Ebutho yendoda usebenzile ngqasho mntanam, uyahlonipha abazali ma usebenzile rothenge mane osesithandwa sa unguthenge thenge osesithandwa sa unjenge. Intsikelelo. Apha ekhaya. Intsikelelo. Apha ekhaya. Intsikelelo. Apha ekhaya. Intsikelelo. Apha ekhaya. Kafifikinye man. Umakoti wakithi uzela mawele. Sure. Elilodwa lifana nomakhelwane. Hayi man. Yeah. Kanti uhamba esitratweni. Education. Check it. Esikolweni kudala ndiqaphela kuba umjita uyandoyika, indlela repha ngayo ingathi uvalele etotini, kunzima urapha isiXhosa ingathi umlomo unamaplayi. Yabo. Sopopayi. Ngathini ubuthitso 50 obungancoma buthitso 50 jo for the litso 50 noba ngathini yenitso 50 sikala crack itso 50 noba ngathini ubuthitso 50 jo alimnandi. Hayibo! Sibona umsebenzi omhle kangaka, khawuvele yatata lapha, khawuvele, khawuvele. Yemama lapha, khawuvele man. Sibona umsebenzi omhle kangaka. Kamaphini, bantu bakuthi, ndiyabulisa emakhebesini. Kutsha silapha singazi ngawe, singamakhebesi, singonjila, singonjethwana. Silapha ndoda ngawe, sizokwenza indoda namhlanje. Siyakucela ke apha ayingomdlalo, abazali bakho ingakuba umakhulu nomama wakho okuzalayo bangene ezindlekweni belungiselela le mini namhlanje ukuthi ube lapha ube yindoda. So siyavuya kakhulu, sichulumancile xa uthe wahamba wabheka ehlathini wayohlala ezaa veki zintlanu. Inintsi into ethi yenzeke ke phaa kwelaa hlathi. Siyambulela uYehova, siyawabulela amanyange. Ngokuthi ubuye usaphilile usahamba ngenyawo kozomdlalo. Yatata lapha kavele, kavele. Yamama lapha kavele ma. Oi, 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 kavele. Yamama lapha kavele, kavele. Yatata lapha kavele ma. Oi, oi, kangaka, kavele. Esuka mana yatata. Hayibo! Go, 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 go. Lilisela, malilisela, lilisela. Size emntaneni ovela entabeni wasemakhebesini, umzukulwane sinqula nokuthandaza, ngoba ke silapha nje kungenxa yemisebenzi kaYehova nezinyanya. Asizukumshiya kuYehova ngoba nguye udale zonke izinto. Silapha ke ngoku size kubutsha xa ivela entabeni, ndiliyilu ndinjalo. Butsha, akho nto ndizayithetha mna mntana, ngoba ndiyakwazi uba unjani. Akho nto ndingayaziyo uba unjani, nokuhleka nokuthini nokuxoka. Ndicela ke nangoku kubuye entabeni uze ube yilaa nto ubuyiyo. Ukuqhula okunako ke noko uze ukudambise, kodwa uyindoda. Buyile entabeni utshintshe, uyindoda. Uqale ngomqombothi ke tata. Igama lithando. Ngelihle ke igama leNkosi. Xa sizothetha nomntana sizambulela uThixo ngoba besingamboni ixesha lonke. Sinemithandazo yoba Thixo uzuphinde ubuye naye. Ubuyile ke bhuti, ubuyile, ubuyile ezintabeni. Usisi ke uzophinde umhloniphe ngalaa ndlela ubumhloniphe ngayo. Ndibulela uba uhambile umntana wabuya, uThixo senaye samgcinile. Ndibulele ke nonesi lo wakhe bemgcinile phaa emphethe kakuhle, ndiyambulela naye kakhulu. Andizuba nanto inde, ndiliyilo mzukulwana. Ndizawuthi mna awundazi nam andikwazi, kodwa ndifuna ukuthi elaa hlobo usisi uNowetara ubumphethe ngalo zungatshintshi, zumphathe ngalo nangoku. Ungathi uba ubuhlamba izitya apha endlini usenza yonke into upheka ube nento ethi ngoku andizuzenza ezo nto ngoba ndiyindoda. Awuyondoda yakhe, usezaba ngulaa mntana ubunguye. Yonke ezaa nto ubuzenza ungatshintshi. Akululanga entabeni. Ubuxolele nayithini into yokuba mawungalali ujonge nalo mntana, uthi uba ngaba kukho isigebengu esinifumeneyo ukwazi ukuthetha uthi ndimbonile ebengumntu othile. Nto zambulela gqithe nguwe. Buhle, uyindoda namhlanje, awuyondoda kaNowetala. Isengulaa makhulu wakhe ebengumakhulu wakhe, laa mama usithi mama wakho. Ungathi wawufike endlini uthi nam ndiyindoda ngoku, thini utheni ungaphekanga? Ubuqhele kupheka. Xa ufika kungekho kutya uzokuvela ikhabhethi uyobona akukho kutya, uthathe laa mbiza ubuqhele upheka ngayo upheke ukutya, kutyiwe ngumntu wonke kungatyiwa nguwe wedwa. Ndibulisa ebantwini abadala. Ndibulisa uKhanki osigcinele umntana. Singazi uba ngaba kwenzeka ntoni, singasoze siyazi uba kwenzeka ntoni, kodwa wahamba naye umntana wabuya naye ephila. Ngale ngubo khange ndithi enkosi. Ndiyabulela for usigcinela umntana, uhambe naye, ubuye naye. Andinanto ininzi mna ke ndizayithetha kubutsha. Ubutsha ngumntanam, akakhuliswanga nje, ukhuliswe ngumama. Ndifuna nje ukuthi kubutsha, mazutshintshe mntanam, ungaze utshintshe, uhlale ungulo mntana unguye, umntana othobekileyo, umntana onembeko, umntana onothando, umntana onobubele, umntana umaziyo uhayi, umntana osithandayo isikolo, okungathethwa ngaye, okungathiwa bangaba ubutsha wathi, ubutsha wamosha, ubutsha wathini, ubutsha wathini. Ndiyakucela, ndiyakubongoza, ungaze nangenye imini utshintshe naphantsi kweyiphi na imeko, ungaze utshintshe. Uba ngaba kufika umtyholi entliziyweni yakho, kufika umtyholi engqondweni yakho, ubhuqe ngedolo, uthandaze uThixo, ukhwaze izihlwele zakokwenu, ukhwaze izihlwele zikamakhulu wakho, kuba usoloko ekhona esecala kwakho. Ndibulela umamam ondikhulisela umntanam abe ngulo mntana anguye, abe yile ndoda ayiyo namhlanje. Kuba uba ubutshe bengakhuliswanga ngulo mama, bengasoze abe yile ndoda ayiyo namhlanje, abe ngulo mntana anguye namhlanje. Ndiyambulela umzali wam ngale nto andizeyo yona, inkulu, andiyazi uba ndingaze ndimbulele ngantoni. Ngale 50 rand andinamali, ndiyayazi uba ngaba ndiyatabalaza, ndiza ngolo hlobo niza ngalo. Ngale 50 rand xa kuphume iphepha kule nyanga izayo, ndiyakwazi upasile mos, ayiyo leyo into andiyithandabuza, ndidawuthi at all. Xa kuphume iphepha uyozithengela iyogurt, uzithengele ii-chips, uzithengele idrink, utye mntanam, uzivise kamandi. Nkosi. Uzazinxiba as from today njengamntu omtsha ongubhuti. Mama umntwana khawuvele, mama umntwana khawuveleyo. Ya mama umntwana khawuvele, ya mama umntwana khawuveleyo. Sizala ngomva ikhamera. Mawalinga utheni uhleli ujonge into zam, amandla awalinga. Umakoti wakithi uzela mawele. Sure. Elilodwa lifana nomakhelwane. Ke lo bhuti leli ngecala noba uyawuvela kwalapha kuthi na. And ndixolele nangekuba singasebenzeli enkundleni. Indawo incinci, sathi masishiftele kweli cala. Abantwana baseKapa bakhulele eKapa abakho njengani. Ndiyacinga noba nikhulele kwiilali ngeelali. Ndiva isandi senu, isandi esimnandi. Kanbe axabe bendixakathile iintsimbi zikatata, ngekukhulu endike ndinakubona apha, ngoba abanye benu ndiqinisekile baqatshulwe okanye baqajiwe, anizunaba ngingalo mcimbi singawo namhlanje. Bantwana baseKapa abakhaphe umntana wethu okuthiwa nguAmanda wakwaDyantyi emakhebesini nasemambathaneni, sikhona siyifemeli sisonke silapha, oomalume bakhe balapho Amanda, siyifemeli kamandi, sizisa le nto kuthiwa ngumbulelo kuni. Ithe kanti uAmanda uhleli nabantu eKapa. Akahlelanga nezixengaxenge zabantu abanochuku. Ndithanda oomezwa abanjengani. Ndifuna ukuthi namhla nisithi nani niyolusa, sikwazi nathi ukufunquka siyile femeli, sithi hayi siya eNgcobo, hayi siya ngapha eTranskei, ngoba ndiqinisekile abanye bangamntana basezilalini. Asoze nikhulele eKapa ninesandi esimnandi kangaka. Abantwana baseKapa banazo isandi esimnandi kangaka. Senza umbulelo kuni ngokuzithwala nisebenze, nisebenzise imali eninzi kangaka ukusuka phaa eKapa kudwirwe. Kangobe nabantwana besikolo abasuka apha babheka phaa banqabile ngoba kudwiri. Imali eninzi yintloko etreyini, i-1000 rand yigrosala yonke leyo. Sithi enkosi ngokusebenzisa loo mali nizise apha ekhaya. Sakhupha nomphako wokuthi nihambe nawo ngala 5, ngoba siqinisekile uba u-5 ebengazoza bezaba nzima, ngoba nathi siyasela nani niyasela phaya. Besizawushwantshwatha sisiya ngoba sabe sishushu. Kodwa ke indlela mos inde, ukhona uNkulunkulu, masiceba singamshiyi, abesemavilini, abesemehlweni kadrayiva, abesedlanzeni sikadrayiva esaterengini. Niyokufika nithi hayi amakhebisi namambathane namajola maningawashiyi, asibambe kakuhle eDordrecht kulo Amanda. Saze sagoduka kamandi, safika kamandi. Ze nifike nichazele nabazali benu, nithi phaa eDordrecht kulo Amanda emakhebisini namambathane siphetheke kakuhle, akangekho ubikho ngxeke nakanxasane. Ndibona nesimilo senu, akange nidinwe ngabantu kuba ningasazi. Kodwa mna ndizalwa emakhebisini, ndiyimpela yamasemakhebisini, ndizalwa nguMampondomise, ndiligqibelo, ndimncinci apha ekhaya. Utata walapha ndimolekele nomolekele, ndingomncinci. Into yoba sekushiyeke mna ndodwa ngoku, umntu uthi ndingutata walapha emakhebisini. Kodwa ndingayinabisanga nale bendingafuni uba niyazi. Niyawundixolela uNkulunkulu, kodwa ndiyamchazela naye uba anisikelele endleleni, uYesu abe phakathi kwenu, niyofika niphephile. Sithi inkosi ngentsebenziswano yenu ngokuzithwala nize apha eDordrecht ngukhapha uAmanda. Ithe kanti uAmanda uhleli kamandi nani, ze ningadinwa, nimphathe kakuhle kwelaa Kapa, ngoba iKapa kuthiwa liyakhapha, gcwele namaphara pha. Wesomagwaza nzakugwaza ngalo mkhondo. Wesomagwaza nzakugwaza ngalo mkhondo. Wesomagwaza nzakugwaza ngalo mkhondo. I'm not the Zibazana, I'm the Zibazana Mdladla. I'm not the Zibazana, I'm the Zibazana's sister. I'm not the Zibazana, I'm the Zibazana's friend. I'm not a Zibazana, I'm a Zibazana's mother. I'm not a Zibazana and never will be, but I'm a Zibazana's long-time friend. I'm not a Zibazana, I'm a Zibazana sister-in-law. I'm the Zibazana.